Manipur alongri along so-arloso atum aphan kachenek kahalo alam ke aputhak pen Karbi Anglong along kedo phrekjam so-arloso hamphang asong atum chelangsi kachesong asai kedengpon. Nampi ingnar kevangphlut pen school hem katengkheng pen ajok Rangsina ME School ahem abangke tongkang railo. APHLC Tarapung atum pen ingdeng kep asar along ke-undun ariso ejang atum aphan karchopon. Chirilangso alangroiso along a-culvert keselam pon asoi ke-oi ajok malomso vet pen labangso culvert kehinodun. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Manipur alongri along banghini Kuki Jojo pu akhei so-arloso aphan ongdung arat atum pen kachenek kahalosi reng angjang pen rat angno sitame padam nanglo. Lapu-anchot kalilang inut so-arloso aphan ke ongdung arat atum madi gangrep pondetlo. Labangso video abang kedamtang Jakhong niphai 19 arni si viral detlo. La viral det pen Manipur alongri along pen chenglok India angdengpi pen sitame kapinremdun mate labangso aputhak sodak pen akangsai pivek nangji pu kachesong pon sitame penang an hur chodunlo. Lapuson thakthaksi Diphu KNC asai hem athengno along sitame so-arloso atum chingrumsi labangso aputhak sitame sodak pen pinrem lapen sodak pen akangsai longvek nangji pusi alanglitum sodak pen kachesong asai kedengpon. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. Justice, justice, justice. Long live, long live. मंत्री जी, आप लोग भी सुन लीजिए आज। आज तक बलात्कारियों ने हमें नंगा किया। अभी हमारे जंग शुरू है, यह एक चेतावनी है हमारे तरफ से कि अगर आप लोग हमें सुरक्षित नहीं दे सकते, अगर आप कहते हैं अभी भी आप हमारे देश में कि औरतें, बेटियां, बहुएं सुरक्षित है, आप लोग खुद सोचते हैं, तो अभी ये मणिपुर का क्यों? स्मृति ईरानी जब दो औरतें पूरा नंगा परेड किया गया, आप कहाँ थे वहाँ? अभी चुप क्यों है? कल का ट्वीट में हमने देखा आपका, आपने चीफ मिनिस्टर, मणिपुर का चीफ मिनिस्टर से बात किया, क्या खाना खाया कि नहीं, अच्छा है कि नहीं, ये जानने के लिए या कुछ हल निकालने के लिए? कब तक हम सुरक्षित है अभी? आप अभी भी कहते हैं आपका सरकार सुरक्षित है बहू बेटियों का? आप लोग ध्यान रखिए इस चीज का, कहाँ अभी सुरक्षित है? उन्नाव के केस से लेके अभी मणिपुर आ गया है और हर जगह पे हमें हमेशा ऐसे ही फेस करने के लिए दिया जाएगा। हमें यही जगह है, मर्दों को सिर्फ बलात्कार करना आता है। देखिए, इस बात के लिए मैं कह दूं, बलात्कारियों का कोई जाति नहीं होता है, कोई धर्म नहीं होता है। उन लोगों को सख्त से सख्त सजा दिया जाएगा। ये हमारे मांग है, हमारी चेतावनी है। अभी हम शुरू कर रहे हैं, ये अभी रुकने वाला नहीं है। हम और भी आगे लड़ेंगे हमारे सुरक्षित के लिए। Non kachiribom BJP government atum pen Manipur alongri along banghini so-arloso atum aphan abangke pe rihek-et si rat angno kepadam nang, lapu-an kepatherak kechenek lapen inut so-arloso aphan ke rat angno amatsi lapu-an ongdung arat atum kacholangremdetlo. Lapu-an voiphit si pine lapunat BJP government atum pen non pu-an ta kangsampri asonsi thekponlonglang. Lapunat India Prime Minister sitame methang adetpi along ke chelangdun thekthe si kaprek kaprek adet along abangsi alangli abangke kijuidam asonsi mandetlang. Lasi BJP government atum abangke lapunat so-arloso aphan ke raikomji, lo kepuri anatsi varsai kepiponji pusi mei meeting along sitame jaiponpon. Bonsitame labangso mei meeting along alanglitum aphan kejaipon abangke labangke alanglitum abangke boycott alo mate box alo asonsi thap joisi lasonsi mande khangjanglo. Lasi non Manipur alongri along banghini so-arloso aphan lapu-an kachenek kahalo reng angjang pen rat angno kepatherak nang apot, lahai kepatherak nang abangphu bangphi atum aphan jongsi nep ingnang pon thekthe le pangte kevang selang arni ke nelitum Karbi Anglong along kedo so-arloso atum abangke reng angjangsi rat angno sitame nangchesongpiji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi aning kipung ning iduk pen pherangke athengno ningjepon. Aphan an, gang rape atum aphan an neplap thekthe pulote Karbi Anglong district so-arlo asong do-an sitame khei chipupe, jati chipupe pin pen netum sitame reng angse si nelitum dharna doji. Nangtum tipe ri kephlok bodi, nelitum tipe ri kephlok lasi dharna nangdoji. Kai amat mek langno langno asai nangtum pavir thekthe BJP sorkar. Smriti Irani, alangli ke MP lo. Alangli aso president ma laso MP lo, alangli kangkat lo. Alangli ke rat apha asai, so-arlo aphan ke raikom thekji a-MP kali Smriti Irani ke. Laphan nelitum pini so-arlo pensi alangphan condemn lo BJP government lo alangli kedodun ke. Nangli hormu ador kapakom en cheng lek lo ke thekthe. So-arlo aphan nangli rai thekthe Smriti Irani. Konatlo nangchepatijor? Where are you hiding? Come out. Narendra Modi, ingbochok ma nang? Ingbochok ma, virdet ma? गुम हो गया क्या? नरेंद्र मोदी, गुम हो गया क्या? कहाँ पे गया? कहाँ है तुम्हारा बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का स्लोगन? अभी निकालो। मणिपुर का भी वो जो हो रहा है ना, अभी दिक्कत हो रहा है, उनके मणिपुर की जगह पे जाओ, वहाँ पे पीस लेके आओ। मणिपुर जगह ke dak Kuki avedun nangne, Meitei Manipuri avedun nangne. Ladak peace van nangji, Kuki ta padun nang, Meitei ta padun nang. Ladak ghati a-game mat khelao. Ghati a-game dak khelali Manipur along. So-arlo amen pen ai nangji nangtum game, dak game pathu nangji politics a-game. Netum lake accept, we are not accepted your ghati a-game. India government, Prime Minister Narendra Modi, CM N Biren Singh, your BJP government, go back down, down. I appeal you from today. Immediate withdraw your post, CM, Minister N Biren Singh, go back. We are women condemn you. Kachene ke India angkang si litchot. Lasi non India angkang kelitchot kopi apotlo, BJP government atum pi apotlo so-arlo aphan rai thekthedet. BJP government pini nangkachari long ta so-arlo atum kedo ajoine si nangtum chari longlo bo. Pi apotlo nangtum nangpai ave nangpo, nangjir nangsopi ave ma nangtum lason so-arlo aphan kelangrem abang ke. Nangtum a-government, nangtum a-slogan, Beti Bachao, Beti Padhao slogan e kopilo bakos aro thapjoi ma. Nangtum mate ba latum aphan rape det ma, pathilot ma laso slogan. Nangtum a-slogan ke bonai chot, akam ke nangtum klemkle. Lason athak si pini President Droupadi alangli sitame inut so-arlo lo, sitame lamthe isi alangli ave. Alangli ke Sixth Schedule mate alangli ke tribal abang lo, abangpi lo, sitame laso Manipur kesung aphuthak ke lamthe isi ave. Narendra Modi pirthe sining lerlap, Europe, France, konane ne apirthe, UK, London lerlap, bang aphan rap thek sitame amethang India aphan ke alang cherap thekthe. Alang a-instruction bi thekthe. Lapen Manipur CM N Biren Singh sitame alang government chari thekthe. Alang arat alangphan akhasi alang BJP asorkar bonailo hadak voiphit sitame pini abang ke alangsi kerep pusi netum puji abang ke. Alang ke rat le labangso arloso banghini aphan kerep kali. Lake N Biren Singh si kerep lo labangso arloso banghini aphan ke, lasi arloso aphan langplot. Apiso ave ma la, asopi ave ma N Biren Singh minister. Pi apot lamthe si ningje hedet. Narendra Modi alang apiso ave polling lo ma. Alang apai pensi alang birth lo bo, alang mahang kethek lo bo. Kopi apotlo India aphan la India so-arlo atum aphan osomar pen chenglok, netum so-arlo atum aphan chenglok, le pi apot rap thekthedet ke. Pini arni abang ke lason akesung phonang. Lasi so-arlo akesung ke la pini Karbi Anglong amonit atum dophovek nangji pu alam ave. Kaprek along le phot kat ke phot atum cherap nangji. Lapen kachesong, so-arlo atum kachesong pi apotlo nangthek hedet ke. Kopi apotlo nangbar hedet ke. Nanglitum phovek nangji ma. Nanglitum kesung phovek ansi nanglitum chesongji ma. Pini arni ke itum thotpak pensi ka Laso alam kelong kacherapdunvek abangphu atum aphan sitame prapjin pen nep ingnang ponsi sodak pen kangsai pipon nangji pu alanglitum labangso kehangpon ateng pensi India Prime Minister lapen President aphan sitame pinpur alo panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner asai heman palidamsi alanglitum pen sitame Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur alo pajirdam. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Rangsina ME School ahem Jakhong niphai 25 arni adap kethang apor malom pen menmen ingnam ingnar labangso school ahem tengkheng damsi school ahem sitame tongtekang railo. Lo kacharli ahem jongsi ave le putangte pirthe ke kecharlidunji aphan dongke nahok sitame angkrak avelo. Bonsitame isi ningduk meme alam abang ke menmen ha ingnam ingnar bang bang phlutsi labangso school ahem ketongtekang-et abang ke manghu meme asonsi rong arat atum pen sitame chelang pronglo. Labangso Rangsina ME School along lothan bang atum kechepadukvik ajoksi labangso school ke arnivang masi klarbor asonsi thekponlong. Lapu-an chot kalilang labangso Rangsina ME School along kacharlidun klimsomar atum pen sitame thek resoi asonsi thekponlonglo. Lapen tebok terai Lapen adung arai kedo arat atum pen sitame akhelo school abang mate private school mate thondundedetsi labangso Rangsina ME School alongsi osomar atum sitame pacharlidunlo. Athe labangso school along ke penang an disciplines kethanpon sitame do. Laso ajoksi api apo sitame isi aning kachethe doklong anpin labangso school aphan ke. Bonsitame non abangke lapuson apor ahut lapu-an rat habit ingnar abang ketengkheng dam ketong damrai ajoksi rat atum abangke non abangke chemanghu prong asonsi thekpon longlo. Labangso habit ingnar ketengkheng pen batai batai kephalangno dam labangke bandh revolt kemesen kali ajoklo pusi labangso school along managing committee atum pen pachinipon. Lasi prapjin labangso school aphan sitame kethirthe bandh revolt. School managing committee atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MAC Pabitra Rongpi lapen Education EM Richard Tokbi atum aphan choningripon. Nelitum matha dam, mane kedamtang setame non dhu an mane batai kethom an bangso an na. Batai pho si lo. Batai pho. Batai pho lo. Batai. Mane ahem ke, ahempi ketong batai kethom lapen hala kitchen ahem batai hini, batai pho lo. Apotsi. Te la nangtum school ahem pen chitebok helo la forest atum, forest office tebok helo latum theklongle ma la? Halatum forest office atum theklongle. Athe ke alanglitum ta che do che lang tema. Alanglitum ta agom longle bo. Ahin dak kisi agom longpin bo. Ajo labang kami kan nangkok. Nangtum ahin pen sorkar aphan kopilo kipuji ya? Itum ke kipuji ke lason ho, abatai batai lason dover pusi boundary wall le nangpi asonte masap bak. Lapen akejok do-i abang pusi matha se, kenangsot ke boundary wall pusi nangtum kematha. Kedamtang Jakhong niphai 23 arni, lakha 25 Nilip MC constituency keparlopon Upper Tarapung, Lower Tarapung PS atum chelangpet pen ingdeng kep asatlang ke-undun atum aphan karchopon. Laso karchopon ahut Upper Tarapung APHLC amaiphu Noren Tokbi, Lower Tarapung APHLC amaiphu Horen Tokbi, Lothanbang Edward Tokbi, Biren Singh Ingti lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdunsi labangso karcho amei mesen pen pachunpon. Nelitum ladak Taraji PS hini pen chingrumsi APHLC asong pen la penang 2023 ningkan HSLC kepass atum aphan nelitum Karbi apoho pen chot sitame karcho pon aphansi chingvailo. Laso kachingvai atengsi nelitum pachun ponlo, lasi penang lake bang 19 an do labangso Taraji pen matric ke-un do. Lasi labangso angbong nelitum archo pon long-et-edetlo. Atheke ongdung atum methang lo kacharli adim chedamlo. Lapen ongdung atum labangso apor kadure pen ajok chetong-edetlo. Sitame nelitum achitim sose chot an abangke nelitum labangso karcho asai amudeng pon longlo. Lasi karcho. Nilip MAC constituency keparlopon angkang Silonijan pen Chokihola BBDC road tovar ke-ik Koilamati pen Chutiana adak ingnam ajo malom Chiri Langso alangraiso along keselampon a-culvert along longle kethok kang-arpik ajoksi arnivang arve kejangsi labangso alongle sitame kachingraidun pen non abangke culvert sitame kehingno do-an pinlo. Kedamtang 2020 aningkansi MP Agarwal Company pen Silonijan pen Chokihola kachelengthor labangso BBDC atovar ke-ik selamponlo. Laso tovar keselampon ahut sitame penang an abangke culvert sitame selamponlo. Non abangke labangso tovar keselam asai ke-oi ong ajoksi labangso tovar non abangke kehingno chengpontanglo. Lapen culvert along kepip mate culvert athak along longle kethok kang-arpik ajoksi arve kejang abatai tin labangso inghan kachingraidun ajok non abangke labangso culvert sitame kehingdundun chengtanglo. Lasi labangso aphuthak sitame rat atum pen penang an kesung mane phere meme angthek ansi dotanglo. Lasi lahai aphuthak sitame rat atum pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum sitame kechelangdunji abang akenangsot binonglo. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.